Күндү көрөөччүлэрбит сарсын көҥүл тустууга Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, СССР спортун маастара, Арассыыйа чемпиона Валерий Кремясов сырдык кириэһигэр көҥүл тустууга улахан дьоҥҥо чемпионат ыытыллар. Дьэ бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр Константин Бурцев Дьокуускай куорат дьаһалтатын спортка уонна физическэй культураҕа салалтатын салайааччыта уонна Прокопий Иванов республика көҥүл тустууга оҕолорго сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу хассын буолаары турар тэрээһин туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатыҥ эрэ. Бу Дьокуускай куорат чемпионата кыратык историята Аллаха 1956 Аллаха тохсунньуга ыытыллыбыта. Ол кэнниттэн олунньуга республика чемпионата буолбута. Онон бу улахан историялаах чемпионат. Онтон бу кэнники сылларга 2009 сылтан Дьокуускай куорат чемпионатын эмиэ салгыы ыытаммыт бу быһы хассын туох кыайыы биэһин сылынан спортивный дворецка буолуохтаах чемпионат уже бу куорат онус киэнэ буолар чемпионата буолар. Онон бары куорат олохтоохторун ыалдьыттарын сарсын уон чаастан саҕаланар күрэхтэһиибит. Онно кэлэн бу тустууктары кэлэн көрөргүтүгэр, ыалдьаргытыгар ыҥырабыт. Прокопий Семенович, манна төһө бөҕөс кыттаары дьыры хас ыйааһын буолла? Мандаты комиссия уже буола турар, баһаҥыта саҕаламмыта. 120 участник буолуо. Основной уолаттар бары тустуохтара. Рассадин эрэ тустубат кини маннаҕа Саха сирин уолаттар бары тусталлар. Онон сүрдээх интэриэһинэй хапсыһыылар буолуохтара. Хассын жеребьевка, бүгүн киэһэ жеребьевка хассын уже тустубут саҕаланар. Бу Константин Семенович эппитин курдук бу Валерий Петрович бу чемпионатка Ронову Константин Семеновичка биһи иккиэн бииргэ киирэ дьеппит бу чемпионат ыытыахха наада диэн. Это уон сыл анараа уже бириэмэ түргэн бэйэтэ ааһан хаалбыт. Уонна намнуоттан дьаһасын буолаар. Дьаһасын буолар, халай буолар. Онтон бу Валерий Петрович Кремесов атын быйыл аан бастакынан турнир буолар. Уонна сыл аайы Валерий Петрович Кремесов атынан буолуо бу турнир. Бу күрэхтэһии чемпионат. Бэлэмнэрэ хайдаҕай онтон? Бэлэмнэри үчүгэй бу билигин уолаттар бары бэлэмнэр. Миэстэлэр үлэлии сылдьаллар. Бэлэм үчүгэй бөҕө. Түөт ыйааҥҥа киселлэр. Уон ыйааҥ. Уон ыйааҥ. Уон ыйааҥ. Быраабылла быһыытынан барытын уон ыйааҥҥа буолар. Прокопьевич эппит курдук күүстээхтэр бары кытталлар. Уонна отуолу дьассы түгэлити тустууну сөбүлээччилэр барытын ыҥырабын. Үрдээх. Бу Коркин турнирын кэнниттэн бу республика бастакы улахан ыстаар буолар. Онон кэлэн көрө-көтүгэр ыҥырабын. Ата дьэ призовой фонда туһунан кэпсээтэр. Оттон бириистэргэ бу ылан көрдөххө бириистэр үчүгэйдэр чемпионнаабыт уолаттарга телевизор уонна 203 миэстэлэргэ эмиэ сыанна бириистэр бааллар. Ону спецпиристэр оонньонуохтар. Уонна манна туохтаатахха киирии кыра төлөбүрдээх биирдии мөһөх. Баара хуоҕа дии. Ханаа курдук. Ханаа курдук. Кэлэн дуойа сынньанан уолаттары көрөн астынан бара көтүгэр гынабыт. Онон дьэ спорда хэҥэрээччилэр араас катаһасын дьэ бары түмсэн кэлэр буолуохтаахтар. Онон Уон чаастан диэтибит дии. Уон чаастан олох көтүппэккэ диэн кэлэн тыҥааһыннаах кирсиилэри көрүҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Оннуттан эһиэхэ бу үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Махтал. Махтал.